Ecco qua la Molli sulla sua cucetta nuova peluciosa Che piace tanto eh, vieni vieni Molli, vai Molli, vai, vieni qua Ah, morbidosa Vieni, dai ci sei stata fino adesso, su devi ringraziare Grazie Barbara, mi piace tanto, è bella, è morbida e calda Grazie Sì, salute, è così Non devi ringraziare la mamma amore E c'è un regalo che ti ha fatto un utente di mamma, vai Ma pace, è solo mia, è tutta mia, vero mamma? Ma avvicinate che mi bagno Certo che è tuo amore Ecco, che bella mamma, ma pace E c'hai anche il collare antipulci Allora io ringrazio Barbara Veramente di cuore Ringrazio anche per il tappetino pedicioso della Molli E per anche le altre cose Non c'era, penso di non sbagliare Credo che sia tutto di Barbara Comunque anche se non fosse la cucetta di Barbara Ringrazio l'utente che me l'ha mandata Nel pacco che sto sicura che me l'ha mandata Barbara C'era anche il collare antipulci di Molli Ora glielo mettiamo Così può scendere più tranquilla di sotto Nero Ecco fatto Molli, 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 Molli Molli Amore E che c'hai? Addio che stanno a fare mamma? Oh ma, stanno a fregare roba La non va avvicinata che mi bagno Mamma, vedi? Vedi, voi li mi hanno fregato Vai, vai Molli, ce ne so io Molli Molli, mettiti lì, dai Vai Ma sì, è bella la belliciosa Vieni Molli, Molli Molli Vai, vai, mettiti giù Mettiti qua, Molli Vai, Molli Vai Ma pace, ma pace, mamma Ma pace, ma pace, ma pace Va bene, amore Ok La Molli ringrazia Di grazie Grazie, grazie, grazie Oh, guarda che c'è là C'è sta simba che Oh, guarda che Vuole buttare se Se tu fa sulla cuccia tua, eh Non ti preoccupare mamma Che poi ce pezzo io Adesso ringraziamo, ma Va bene, amore Ciao, Barbara Grazie Grazie veramente di cuore, Barbara Un bacio